Tere, Elina! Tere, Stiig! Väga ilus esitus, väga ilus. Väga ilus, tõesti, see on lihtsalt imeline. Kui te tahate Eurovisioonil jääda seitsmendaks? Ei, tegelikult ka, mulle meeldib väga tore, aga lihtsalt tead, Stiig, me tegime su lugu natukene ümber. Hästi nipet-näpet, siit sealt. Paar pisi asja, ma loodan, sa ei pahanda. Me näitame teile nüüd, kuidas Eurovisiooni võidetakse. Ja võidetakse nii, et üksinda saadakse kolmik võit. Kas te...